Nou kontan deski nou pe akeyir zot live and direct, kouma nou abitie dir, e sirtou deski nou gagn lokazion pou pas enn moman ansam avek lekip AWR ki fer le deplasman pou vinn lor Point Jérôme azordi ansam avek bann exploitan. Mo ena enn kamarad avek mwa, enn bon kamarad avek mwa, se enn seftenn, se la personn de Norabel. Mo ti anvi interoz Norabel e zis poz a Norabel zis enn sel kestion. Nora, dir nou, kouma sa trwa la pase, sa lexperyans? Alor, kan pe bien pase, nou ena aktivite sak zour. Epi, pe tonbe, me vreman, nou pas de bon moman. E nou dir mersi pou sa. E bann operater osi, ki fer bann ris experyans. E mem bann etranze ki pe bien kontan bann experyans. Eski le Camporee de bann Tanfanaise, eski ena enn tem? E si sa tem la, kouma bann zenn pe apreann sa tem la, eski to kapav donn nou enpe plis de detay lor le tem di Camporee? Alor, le tem, se Facing the Giant, kouma, e bann zanfan, zot pe vreman fer fas a bann zean, vwala, lafier, nou ti al an eksirsion, nou ti al fer bann sosializasion ladan, mwa, mo ti dan group ki ti al fer sa. E vreman, akoz lafier, se enn mo nou pas dan bann difikilte. E pou bann zanfan, zot donn bann zean, Super. Eski to ena enn mo final ki to ti anvi adres a nou lodians virtiel, si toutfwa zot rankontre bann zean, ki bann posibilite ki zot ena, kouma zot kapav fer pou afront sa bann zean ki bann zenn rankontre e mo realize, se pa zis David dan Labib ki gagn bann zean, mo osi mo fer fas a bann zean, mo osi mo fer fas a bann zean, bann sirkonstans ki pli gran ki nou, ki pli gran ki nou kapasite. Eski to ena enn mesaz ki to anvi adres pou platform virtiel, ki bann tips ou ki bann prosesis ki nou kapav fer pou nou kapav fer fas a bann zean? Alor, dan lavi, sak zour, sakenn gagn so zean, wi, e li dan diferan form. E kan nou fer fas a enn zean, nou trouv li gran, nou trouv li gro, nou dir inposib, me selman nou kone ki ena Bondie. E ki Die ena touzour, li, li pli gran ki sa zean la. Donk, nou bizin touzour met nou devan li, met nou lipie anba e priye, e nou kone ki Die azir. Li azir an mem tan, me Mersi, Norabel, mo swet twa enn tre bon fin de sa Camporee la. Ki Bondie beni twa, ki Bondie akonpagn twa. Enn ti koukou a nou bann kamarad internet. Mersi boukou, bann kamarad internet ki konekte avek nou an set instan. Nou ena nou ami Steph ki avek nou. Steph, donc, bonjour. Bonjour, Pasteur Arnaud. Donc, bonjour à tous nos auditeurs. Avec nous sur le plateau, nous avons aussi Emmanuel avec Dwayne. Bonjour, Emmanuel. Bonjour, Dwayne. Bonjour, bonjour. Bonjour. Donc, effectivement, Pasteur Arnaud, nou dir lot fwa la ki nou anvi enn radio ki desann plis dan kominote. E zordi, nou trouv enn bon lokazion pou kapav zwenn bann zenes dan kominote, kot zot finn ferme pandan enn semenn, zot finn kanpe anba latant, zot finn sort dan zot zone de konfor, e nou kapav gete deryer nou, zot kapav gete deryer nou, bann zenes ki pe zwe, ki pe amize. E kifer nou anvi fer sa osi, se parski nou anvi aport pa selman lesperans a nou bann odians virtiel, me osi aport lesperans a nou bann zenn. Bann zenn ki fer fas a bann zean. E Paster, ou finn poz lakestion a Norabel, fer fas a bann zean, me ou ki souvan bizin antretenir avek bann manm legliz, avek bann kamarad dan lakominote, ki bann konsey ou donn bann dimoun ki fer fas a bann zean? Biensir, mo kone ki Emmanuel avek Dwayne, li prepar bann verse. Ena enn gro Labib ar li. Ena enn gro Labib ar li. Donk, pou kapav fer li. Donk, vwala. Donk, nou ti enpe o sant. Donk, mersi a Sandrine ki a la teknik, ki pe ed nou. Donk, nou ena osi, wi, Paster, nou ti kontan ki ou dir nou ki bann konsey ou donn bann dimoun ki fer fas a bann zean la. Mo sir e sertin, Steph, ki ena plis ki enn konsey ki nou kapav donn a bann zenn ou mem bann adilt ki avek nou an set instan, kouma to kone, laplipar dimoun ki konekte lor nou paz AWS, se pa neseserman enn trans daz de 14 an, de 15 an. Se plis enn trans daz ki enpe pli matir. Wi. Me mo sir sertin ki bann paran ki pe ekout nou, bann internot ki pe ekout nou, enn de bann konsey ki mo kapav dir ki devan enn zean, fode pa nou inkline. Parski de le moman ki nou inkline devan enn zean, li pran le kontrol. E mo kontan sa dialog ki zot trouve parfwa dan bann ti panse, dir koumsa, kan to priye, pa dir Bondie, mo ena enn gran problem. Exak. Dir problem, mo ena enn gran Bondie. Exak, exak. Donk, lor sa pwin la, nou koumans par enn mo de priyer, nou lemision. Mo pa kone si Dwayne ou Emmanuel sir plas. Donk, demann petet a Emmanuel, kontign nou lapriyer pou koumans sa lemision 11-11 la. E nou pou kontign antretenir nou avek plizier personn dan lekan. Me anou met Bondie an premie, nou priye, demann Bondie kapav ed nou dan sa live la. Anou priye. Bondie Papa ki dan lesiel, Rwa de glwar, Per de tout kreasion, Rwa de glwar, Segner de segner. Alor azordi, Segner, nou vinn o kan. La kot tou to bann zanfan so reini ansam, kot tou to bann zanfan pe pas enn moman avek lanatir, avek ta kreasion, Segner. Nou ti anvi dir twa mersi ki to'nn protez sa bann zanfan la. Nou ti anvi dir twa mersi ki to'nn akord zot lafors, lekouraz e lavi, lasante pou zot leve gramatin. Mem nou kone li difisil, zot inn sort kot zot, dan zot konfor, Segner, zot inn vinn la kanpe pou rekonekte avek twa par lanatir, pou readmir seki to'nn kree, Segner. Alor, Segner, nou sorti la, se fer fas a nou bann zean. Nou kone ki boukou dimoun lor sa later la, tou dimoun ena bann problem, Segner. Ena bann zean kot Mo pa kone si nou perdi koneksion avek Emmanuel. Donk, mo remersie li pou mo de priyer. Mo pa kone si pe ankor tann li. Mo gagn sousi pou tann li. Biensir, lezami, se pa enn setup ki nou abitie ena dan nou live. Nou andeor, nou lor le terin, e nou pena mem lozistik, mem ekipman ki nou abitie ena dan studio kot nou bien rode. Donk, eskiz nou si nou ena enn ti pe teknik, nou pe trouve an se moman. Donk, Emmanuel avek Dwayne, eski zot pe tann nou? Non. Donk, enn instan. Donk, efektivman, nou perdi Emmanuel avek Dwayne, zot nepli la. Donk, paster, alor ki nou la, nou ena osi enn kamarad ki nou pe trouve vini de lwin, nou kamarad Dewan, ki la, ki responsab de lapriyer, e ki fer enn parkour de priyer pou bann zenn. Dewan, nou tann dir ki dan lekan, lapriyer ena enn rol inportan e ki, antan ki responsab de lapriyer, to'nn vinn pran linisiativ pou ed bann zenn pou gid zot dan sa lapriyer la. Antouka, donn nou plis lor la. Donk wi, biensir, Steph, me donk mo responsab de lomonri e kouma to dir, nou pe atenn tou le bezwin de bann zenn. E enn de bezwin, se a lapriyer, nou bizin et osi a lekout, et a lekout de bezwin spiritiel, de bezwin emosionel, sirtou de nou bann zenn. Efektivman, sela ena enn inpak, nou pe travay lor la peti a peti pou ameliore, parski avek le nonb ki nou ena, nou bizin kone kouma pou zer tou sa. E kouma to pe viv sa experyans de priyer la, le parkour de priyer, twa kouma responsab de lomonri, to'nn pran sa linisiativ la, kouma bann zenn pe viv sa program de priyer la? Donk, premierman, seki nou fer, nou fer bann ti tab de priyer. E nou konsey bann zenn al ver sa tab la, kot laba pou ena enn paster ki pou akeyir zot pou priyer ou pou enn konsey. Me je dois admettre que cela, li pa'nn fonksione vreman. parski nou ranpli avek de zaktivite. E a se moman la, nou rod lasolision, nous avons un problème. Lasolision, se ki nou kre enn QR code, e la, nou dir bann zenn la, donk, zis ena pou al lor la, e zot selekte, zot fer le seleksion ki paster ki zot anvi rant an kontak avek zot, quel est le besoin. Efektivman, la, nou kapav dir se matin, nou verifie, e sela pe marse, gloire à Dieu, kot ena bann zenn ki inskrir zot, e zot pe dir nou le bezwin, e sirtou le paster ki prezan o kan ki zot anvi gagn enn ti rankont personel avek se paster. Voilà. Ah, mersi boukou, mersi Joanne, ki souvan vinn get nou dan studio, pa ase dan 11-11, malerezman, me biensir, nou pou esey gagn li pli souvan, e mo remersie twa, e mo espere ki bann moman ki nou pou viv ziska lafin de se kan kapav ankor bann moman pli beni dan lapriyer e otour de sa tem. Mersi, Joanne. Mersi, mersi, Joanne. Steph, nou ena enn kelkenn ki sorti de tre lwin e ki mo pou demann li rapros li, dan la personn de Claudine. Claudine, se de sela ke mo ti resevwar linvitasion, ke mo ti invite a La Réunion. Claudine, bonjour. Comment ça se passe dans le camp ? C'est mon premier camp de tourisme. Et donc, je suis heureuse vraiment d'accompagner ces enfants. Je suis la femme du chef. Oh, ça y est. Franchement, c'est une belle expérience pour moi. Et nous sommes avec les animateurs. 60. Oui, 43 jeunes. On a Est-ce que tu as déjà un retour des participants, comment les participants, comment les jeunes profitent un peu de ce... Ah, ok. Voilà. On a pris un accompagnement, mais je ne suis pas la cheftaine qui dort avec les enfants dans le dortoir, mais j'observe. Je prends les enfants. Sa, atann nou? Mo koup zot la. Atann nou, aster. Non, se mikro la, atann nou la. Ok. Nou pas o verse biblik la. Vraiment, c'est super, nous avons mis dans le septembre, nous avons mélangé un peu, hein. Donc, La Réunion n'est pas ensemble. Ok, c'est un mélange. On est sur quatre septembres, on est répartis sur quatre septembres, et moi, dans le septembre. Et là, il y a, Je vois que tu connais bien les endroits aussi, hein. Mais je suis née à Souillac. Tu vois, je viens de l'île de la Réunion. Mais moi, un peu mauricien, moi. Ah ben, c'est super, c'est super. En dernier lieu, est-ce que les jeunes se trouvent dans les thèmes ? J'ai appris avec un chef, je me rappelle que le thème du camp, c'est faire face aux géants. Est-ce que toi, en tant que cheftaine, celle qui accompagne, est-ce que tu as un mot pour dire à nos amis internautes, les parents qui nous écoutent et qui nous regardent ? Est-ce que tu peux nous donner un mot d'encouragement ? Comment faire face à des géants ? Toi, il y a des géants. Toi, en tant que maman, toi, en tant que celle qui accompagne, comment tu prévois de faire face aux géants et quel est le mot que tu peux Ben, je trouve déjà que c'est un thème bien choisi pour les jeunes. Et moi, j'étais contente que mes jeunes puissent participer à ce thème-là. Et on a tous des géants dans la vie. On a tous des gros défis. Le micro dans la, oh, non, c'est bon. Là, pas plus tard, mais c'est bon. La vie brute, il y a aussi des femmes qui ont fait face à leurs géants et qui, ben, dans chaque expérience, la confiance en Dieu, confiance en Dieu, si on met Dieu en premier, si on est connecté avec Dieu chaque jour, eh ben, on va gagner. On va gagner, on va se relever. Même si on tombe là, Dieu va nous relever. Parce qu'on a mis sa confiance en Dieu. Claudine, merci infiniment pour ce partage. Merci pour ce moment. Tu es en live avec AWR, Radio d'Espérance, et nous avons l'équipe aussi qui nous assiste de l'autre côté. Ben, j'étais très contente que Dieu nous bénisse et qu'il nous garde encore et qu'on reste unis. Amen. Amen. Bon camp à toi, que Dieu te bénisse et mes salutations à ton équipe. Allez, merci. Bye bye. Bye. Chers amis, kouma zot trouve ki nou avek bann dimoun ki pe viv bann experyans, bann dimoun ki pe trouv lame de Die azir. Se pa zis enn teori ki nou ti abitie ansegn zot dan studio, non. Zordi nou pe viv lapratik. Zordi nou pe viv seki nou ansegn zot, kouma bann dimoun pe fer fas a sela e kouma zot pe fer fas a zot bann defi. Nou ena nou zami de lot kote avek nou, dan la personn de Emmanuel e Dwayne. E Emmanuel e Dwayne, mo espere ki zot pe tann mwa laba, mem si zot pe tann mwa, omwin zot pe trouv mwa. Eski zot ena enn verse ki zot ti anvi partaz avek nou, lodians virtiel, an set instan? Mo ekout zot. Alor, efektivman, Paster Arnaud, nou ena enn verse ki koz lor bann zean a ki zot pe fer fas. E ki mo kone ki dan sa bann leprev, kot zot pe fer fas a bann zean la, zot bizin ena konfians, lasertitid an Die. Alor, mo ena enn verse pou zot ki trouv dan Som 27, le verse 1er a 3, ki dir nou : « L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte ? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur ? Quand une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. » Alor, sa mesaz la, sa verse la, li montre nou ki nou bizin pa per, ki nou bizin ena konfians an Bondie. Mem si to problem, to trouve ki li imans devan twa. Mem si to problem, ena enn larme ki pe persekit twa, ena enn larme ki kont twa, me Leternel dir twa, li pou twa. Leternel akonpagn twa, zame li les twa tonbe. Alor, pa bliye, gard sa konfians la an li, kar Leternel est toujours avec toi. Amen. Amen. Bon. Je vais faire ça. Un petit problème technique. Un petit problème technique, je t'entends pas. Eski to kapav partaz avek nou, Dwayne, enn partaz, enn refleksion, enn analiz de la sitiasion fer fas a nou zean? Alor, efektivman, paster e ser ami internat, nou tre kontan deske nou trouv zot inn konekte se matin, fidel o randevou. Alor, kouma zot pe trouve, le kontex est très différent. Nou pa o studio, me nou som an plin natir e li enn rapel ki nou servi enn gran Bondie, parski se sa Bondie la mem ki kre sa natir la. Kan mo pe tous sa bann pie la, kan mo pe tous sa bann plant la, mo dir, sa Bondie la, enn gran Bondie, kan mo trouve, se lakreasion de Die. Alor, nou pe fer fas a nou bann zean. Nou ena bann zean ki toulezour nou fer fas, e ke se swa lamaladi, ke se swa bann problem, problem finansie, problem familial, ouswa, comme je dis, problème de la santé. Me ena enn promes ranferme dan sa liv la, dan 1 Samuel chapitre 17, le verset 45, que je vais lire avec vous. David dit au Philistin : « Tu marches contre moi avec l'épée, la lance et le javelot, et moi, je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'armée d'Israël, que tu as insulté. » Alors, le géant n'est pas plus grand que celui qui combat pour nous. Alor, se sa, hein, se sa, mwa, mo analiz, se ki sa zean ki nou pe fer fas la, me nou solision, se Bondie, hein. To dakor avek mwa, mo frer Emmanuel, ki sa zean ki nou pe fer fas, me li pa pli gran ki sa Bondie ki nou ena la. Kouma Steph inn dir, je sais pas si c'est Steph ou le pasteur Arnaud ki partaz sa o debi, Nou pa kapav dir ki nou ena enn gro problem. Nou bizin dir problem la, nou ena enn gran Bondie. N'est-ce pas, mon frère Emmanuel? Exactement, exactement. Kouma Edwin pe dir nou, kouma David ti devan Goliath, li, nou pa bizin per, nou pa bizin enn larme, nou pa bizin enn larme pwisan pou fer fas a sa problem la. Me parski nou kone ke se Die ki pe konbat pou nou. Se Die, li sifizan pou nou. Donk, nou bizin ena sa konfians la an Die. Amen. Amen. Mersi. Mersi, Emmanuel. Mersi, Dwayne. Mo ena enn zenn om avek, personn de Loïc. Loïc, bonzour. Ki manier, Loïc? Sa va. Mo tou sinpleman rapel twa de swiv an live lor paz AWR, Radio Espérance. Loïc, to dan sa kan la, eski to pe retenir kiksoz? E si to retenir kiksoz, ki to ena pou to dir a nou bann kamarad internot ki pe ekout nou aktielman? Ki parti ki pli interesan ki interpel twa dan letan, avek letem fer fas a nou zean? Mo kone ki to alez pou koz franse, sans twa lib, Loïc, hein? Sans twa lib pou exprim twa kouma to pli alez, silteple. Ok. Bien, mwa, mo panse ki pandan sa kan la, se boukou de persévérance tous les jours. Je pense que les jeunes ont envie de pouvoir se libérer de leurs habitudes et peut-être de leur confort de leur maison et de pouvoir affronter le géant de vivre en pleine nature. Et ensemble, avec tout le monde, on s'amuse beaucoup. Et c'est vraiment quelque chose que on a, peut-être qu'il y a des personnes qui ont appréhendé, qui ont tendance à avoir des mauvaises pensées pour le culture. Mais à chaque fois, par exemple, moi, pendant ce camp, j'ai toujours ressenti que j'étais là, que j'avais besoin d'être, et que c'est pas par hasard qu'on était là, et que Dieu fait bien les choses. Ah, Loïc, est-ce que tu t'es fait des amis ici? Est-ce que tu te vois, est-ce que tu penses que tu vas être triste quand tu vas quitter le camp ou tu es pressé d'entrer à la maison? Quel est ton feeling? Un peu des deux. Mais définitivement, c'était très bien de rencontrer toutes ces personnes. Il y avait des personnes que j'avais rencontrées à Rodrigues, des explorateurs que j'ai pu les rencontrer ici. Ça fait toujours plaisir de les voir. Et c'est vrai qu'il y aura un petit picotement à la fin du camp quand on va devoir se dire au revoir. Mais j'étais vraiment heureux, je compte vraiment tous les moments que je passe avec eux ici, ce soir. Loïc, merci d'avoir partagé cette expérience avec nous ici. Et est-ce que tu peux saluer les amis des internautes, s'il te plaît? Allez. Ben, on te souhaite tout ce qu'il y a de meilleur et je vois la sœur de Loïc qui passe. Je vois l'ami de Loïc aussi qui passe juste à l'arrière. Anaïs, venez, venez, venez. Venez ici. Vous êtes en live sur la page AWR, Radio Espérance. Partagez avec nous votre faire face aux géants. Anaïs. Expérience, ben, c'est une expérience, c'est quoi, c'est que après, aussi, après, c'est une expérience vraiment unique et voilà quoi. Moira? En vrai, tiens le micro, Moira, hein. Ben, en vrai, je suis assez heureuse d'être là, parce que on ne vit pas souvent. D'accord. Et c'est une bonne expérience et on se fait beaucoup d'amis, on apprend beaucoup de choses aussi. Je suis heureuse. Et comment ça se passe, la partie de méditation, morning devotional? Est-ce que c'est inspirant? Oui, c'est vraiment, oui, alors, c'est intéressant parce qu'on apprend à partager nos idées et à apprendre la parole de Dieu un peu plus chaque jour avec nos amis et avec les chefs aussi. Et on apprend beaucoup de choses. Et aujourd'hui, vous avez fait le personnage de la Bible? Aujourd'hui, on a fait Noé et on a étudié Genèse 6. Et c'est assez intéressant parce que ça montre qu'on a aussi parlé de Dieu et comment, je sais pas. C'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bien que tu fais travailler un peu les neurones en même temps. Non, mais si toutefois, je comprends bien, vous passez un bon moment social, spirituel, émotionnel aussi, avec la pluie, le temps, le beau temps, le soleil. Est-ce que les parents vous manquent? Ne dites pas trop. Ben oui, ils nous manquent, mais c'est aussi bien de D'abord, on dépend, on développe une indépendance et tout. Votre télé ne vous manque pas trop, votre salon, votre... On n'a pas le temps de, on n'a pas le temps de tout ça. Ah, ben, c'est super, c'est super, c'est super. Ben, l'équipe AWR, salutations à Mamie Viviane, Mamie Arlette. Arlette, ok? Merci d'avoir partagé ce moment ensemble. Merci, au revoir. Allez, bye bye. Bye. Bon camp à vous. Bon camp à vous. Steph et Dwayne, Emmanuel, vous êtes toujours avec nous. Je vois le pasteur Ben, Ben. Le pasteur Ben qui est avec nous. Zis pou mo rapel zot ankor enn fwa de ki zot pe konekte lor paz AWR, lor program Emission 11-11, e nou kontan de ki zot pe konekte avek nou. Nou finn ena plizier personn ki pe partaz avek nou zot lexperyans. Boukou dimoun zot panse ke distraksion se portab, distraksion se danse, distraksion se bwar, distraksion se amize, distraksion se al dormi 1 er dimatin, leve kan soley inn ariv omilie lesiel. Non. Seki mo pe konpran isi, se ki bann zenn pe profit zot letan e zot pe dir nou ke distraksion, se pa neseserman deryer enn lekran. Distraksion, se pa neseserman amize, bwar, danse, non. Distraksion, se et dan lasosiete e partaz bann moman. E nou ena enn invite spesial azordi, ki anmemtan se mo koleg, e avan ki li vinn mo koleg, se mon ami. Se le paster Ben. Ben, bonzour mon frer. Bonzour, bonzour. Mo kone nou tir twa dan enn bann aktivite. Mo ti anvi rapel zot de ki paster Ben, se le responsab de la zenes o nivo nasional. Vedir tou zenn trouv lor so responsabilite. Partaz avek nou enn tipe, Ben, ki to responsabilite? E li koumans apartir de ki laz e li terminn ziska ki laz? Ok. Ma responsabilité commence à l'âge de 0 à 30 ans. Bien sûr, to realize, si mwa e Arnaud, on est là, nou enn tipe depas sa laz, enn tipe. Enn tigit, enn tigit. Nou depas sa laz la, me se la jeunesse, la jeunesse compte de 0 à 30 ans. Et bien sûr, nou ena osi les plus plus ki la, ki antour nou. Donc, voilà un petit peu. E azordi, dan sa Camporee la, ki tranz daz ki la? Ok. Le Camporee, normalman, si nou ena le Camporee des Pathfinders, les Pathfinders, les explorateurs, c'est de l'âge de 10 à 15 ans officiellement. 10 à 15 ans. Ok. Et bien sûr, zot pou trouve, ena osi les encadreurs, ena osi les aspirants chefs guides et les chefs guides qui font un peu plus que cela. Ok. Et aussi ceux qui ont envie spesializ zot. Ok? Le programme de chef guide, se zot pe spesializ zot pou et des encadreurs pour les juniors youth, on appelle ça. Ok, ok. Ça veut dire les aventuriers, les petits, et les Pathfinders, ceux qui sont un peu plus grands, les ados. Ben, alor ki nou lor paz AWR en live, ena boukou bann paran ki konekte avek nou. Si enn paran la, aktielman, li dir, "Eh, sa program la interesan," e li ti anvi inskrir li, eski ena enn posibilite, ki mwayin enn paran ki so zanfan pa neseserman enn Pathfinder, zame inn swiv klib skout, ki bann demars ki li kapav antame? Simplement, on est visible, nou partou dan lil Moris. Nou partou, nou ena plis de 35 klib a lil Moris reparti dan tou le rezion. Donk, se pa enn kestion de relizion, se enn kestion de zenn, to anvi ki to zenn aktif, itil a la kominote e kapav amenn enn plis dan la formasion, parski se pa zis spiritiel, se moral, se fizik, sosial, le valer, e zot realize petet sirman enn koz de sela, spesialman la, alor ki nou isi, nou pe amize la azordi, me nou ena boukou de soz pratik qu'on a fait. Kote sosial, nou finn, nou bann explorater, inn konstrir omwin trwa mezon. Wow, ok? Wow. Zot finn renov lezandrwa, zot finn netwaye. Zot plant, zot plante, exactement. Zot finn plante, on est visible, nou fer des fresques murales un peu partout. Et donc, ces jeunes, ce sont des jeunes actifs ki anvi met enn lanprint dan set kominote kot nou ete. Vedir, si toutfwa enn paran pe interese pou inklir so zenn, so zanfan ki trouv dan enn tranz daz, parski to dir nou de 0 a 30 an, e li kapav avoy nou enn mesaz an prive, e nou kapav fer le neseser. Exactement, on fera le nécessaire. Nou pou rod le klib le pli pros de li, afin ki li kapav inskrir son zanfan. Super, super. Paster Ben, enn mo de lafin avan ki to priye avek nou. Ok. Avan ki to priye, enn mo de lafin pou ankouraz nou bann zenn, enn mo dankourazman pou bann zenn ki pe fer fas a bann zean. pe inport ki zean ki li ete, eski to ena enn mo dankourazman? Enn mo dankourazman, se ke tou zenes ki ete, biensir, dan ki nou pe koze la, to pa bizin zenn, se pa zis zenn ki fer fas a de problem. Definitivman. Les adultes, tout au long de notre vie, nou ena sa. Nou ena la enn kou pre, inn tonbe yer, mo gagn nouvel, un de nos petits inn atinn d'enn maladi grav. Donk, sa inn boulvers nou, me alor ki nou feb fizikman, ki nou pa kapav fer sa, ki nou fer, set zenes ki pe amize azordi la, e toulezour nou pou fer li. Nou zwenn dan lapriyer ansam. Amen. Nou priye pou sa pitit ki malad e pou lafami, e se zouti ki nou ena. Nou priye, nou soutenir nou lezin lezot. Donk, si to ena enn problem, to ena enn difikilte, noubli pa. Ena kikenn ki pe vey sir twa. E to pa tousel, nou ansam, nou ansam ar twa. Ben, eski to kapav priye pou nou an set instan? Dakor, mem si mo lavwa kase, hein. Oui, une courte prière, ça fait du bien. Good. Merci. Ok. Nou priye ansam. Seigneur notre Dieu, nous te disons merci d'être ce Dieu avec nous. Malgré les épreuves de la vie, malgré les difficultés, parmi nou pe fer fas avek letan pa bon, Seigneur, ena de proze ki nou ti Sela, to donn nou osi lokazion e le mwayin pou ki nou kapav fer fas. Amen. E ainsi, parey kouma nou ena bann dot difikilte dan nou lavi, nou kone nou ena enn Papa ki pe vey lor nou e ki subvenir à nos besoins de chaque jour. Papa, s'il te plaît, prends soin de tes enfants, de ceux qui là ici, préserve-nous de tout mal, de tout danger, alors que nous aussi là, dans la nature, mais aussi préserve mes amis, ceux ki pe ekout nou la, Seigneur. To konn zot bann difikilte, zot bann problem, ki to lame kapav tous zot, agir, transform zot, beni zot, e ki zot gagn lagerizon, le soulazman, ladelivrans, lape an Zezi Kris. Amen. Se an son nom ki nou pe priye. Amen. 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 Merci. Ok, Pasteur merci, Ben. Mes amis. Donc, bonne continuation. Merci. Mo les zot, mo zame. Allez, super, super. Allez, bye bye. Donk, avan ki mo pas laparol a Dwayne ek Marie-Emmanuelle pou fer enn priyer, nou fer zafer ki nou pa abitie fer, ki nou pa gagn lokazion fer, parski nou gagn enn demann dan nou komanter, enn personn ki apel Daniel, e nou, zordi, nou santi inpe tris, parski so zanfan, so aniverser zordi, apel Sarah, e Sarah pa avek nou. E nou fer li enn kado, parski nou lasans pou avek Sarah an se moman, parski Sarah, ki lwin so mama, li dan Gambori. E nou dan Gambori, donk nou fer li sa kado la. Donk, Sarah, si tu peux venir. Donc, voilà, un peu, c'est son anniversaire. Nou, ki nou dir ali, Emmanuel avek Dwayne, ki nou kapav swet li kom so aniverser? Alor, bon anniversaire à toi, Sarah, tout d'abord. Alor, ki Bondie gard touzour gran pou twa e ki kapav sas tou bann zean ki arete la. Amen. Bondie kontan twa, Sarah. Donc voilà, donc voilà. Donc, un petit mot pour ta maman, Sarah ? Coucou maman, ça fait longtemps qu'on s'est pas vu enfin. Enfin, tu me manques, mais je vais revenir bientôt. Sarah, eski mama inn amenn enn kado pou twa? Oui. Gato. Enn gro gato, gro gato. E kisannla amenn sa gro gato la pou twa? Papa. Papa, papa. E nou fer osi papa enn ti koukou e nou anvi priye pou Sarah. Bien sûr, bien sûr. E demann Lesegner kontign beni Sarah. Sarah, mo konn li bien tipti. Zordi, li gagn 14 an. 14 an deza, 14 an dexistans. Sarah, nou plas twa, nou met twa ant lame di Segner. Per Seles, nou anvi remersie twa pou lexistans de Sarah. Mersi pou lazwa ki li amenn pou so mama e so papa. Mersi osi bien pou lazwa ki li amenn pou so granper, mem si li perdi bann pros an kour de rout, me ki to kapav kontign soutenir Sarah. To kapav kontign beni li, Segner. Permet aske Sarah li reisi dan so letid, ki Sarah reisi dan tou seki li antreprann, ki Sarah pa oubliye ki twa la première, la meilleure et la dernière place. Et qu'en ce jour spécial de ses 14 années d'existence, ke Sarah touzour realize li kapav fer fas a ninport ki zean, parski Zezi pe konbat a se kote. Beni li e beni sa fami, o nom de Zezi nou pe priye twa. Amen. Mersi boukou, Sarah. Amen. Sarah, happy birthday, ki Bondie beni twa. Donc, voilà un peu Dwayne ek Emmanuel. Malerezman, mo anvi zis Emmanuel ek Dwayne dir an direk ke nou bann oditer, malerezman, pa pou kapav pran tou bann komanter. Definitivman. Mo gagn sans, dan mo ti portab, trouv la, le komanter de Daniel. Mo kone ki ena plizier size de priyer, mo kone ena plizier temwagnaz, Dwayne ek Emmanuel. Mo kone bann la abitie koze, abitie dir nou. Malerezman, nou pa kapav pran li enn par enn, nou mem afis li. Me nou anvi kanmem plas zot dan lapriyer e Dwayne, rasir zot, rasir bann oditer ki nou pou repas lor bann sak size de priyer, mem nou pa gagn fer li an live, nou pou priye lor bann size de priyer, nou pou priye pou zot, priye pou zot fami, n'est-ce pas, Dwayne? Alor, efektivman, Steph e ser ami internot, se vre ki nou pa pe kav lir zot bann komanter, zot bann size de priyer, zot bann experyans, zot bann temwagnaz, me nou sir e sertin ki sa Bondie la, li gran, e sa Bondie la, li ena dan zot lavi, e pe inport bann problem, bann zean ki zot pe fer fas, e nou pe pans zot dan lapriyer, e nou ti a voudre dir zot ki Bondie pe konbat pou zot, e sa fer mwa rapel sa promes ki se trouv dan le psaume 118, le verset 6, ki dir nou, "L'Éternel est pour moi, je ne crains rien, que peuvent me faire des hommes?" Alor, ser ami internot, Bondie li gran, e sa problem ki zot pe fer fas, ke se swa problem de sante, problem finans, problem familial, ou pa kone ki lot problem zot pe fer fas aktielman, ki zean, ki Goliath zot pe trouve devan zot, me sa Bondie la, li pe konbat pou zot, e sa viktwar ki pe atann zot la, li gran, n'est-ce pas, mon frère Emmanuel? Efektivman, kouma dir, nou trouv enn Goliath devan nou, alor enn Goliath ki bien gro, bien kosto, bien gran, bien tou, hein? Gran. Enn leprev ki pe fer, enn gran leprev ki pe fer fas devan zot. Souvan defwa, nou santi nou feb. Alor, kan nou santi nou feb, nou ena enn ti promes, enn ti verse ki Bondie dir nou dan 2 Korintien, le verset 12, 2 Korintien 12, le verset 9, excusez-moi. Sa verse la dir nou, "Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse." Alor, si to pe santi twa feb, pa per. Mo kone ki to pe ena enn ti laper dan twa, to panse ki to pe ena zenou ater, me Bondie li la pou veye twa. Bondie dir twa koumsa ki li toultan la dan to febles. Li pa pou les twa tonbe. Li pa pou abandonn twa. Alor ki to gard sa konfians la, gard sa lesperans la, ki Bondie toultan pou veye twa. Amen. E sa fer nou rapel ki Bondie kontan nou, hein? Mersi, mersi Emmanuel e Dwayne pou se mo dankourazman. Mersi osi pou se text ki nou les jumelles de Rodrigues, Laurie et Lorena, qui fêtent aujourd'hui aussi leur anniversaire dans le camp. Et nous profitons pour Mersi. Alor, ser ami internot, Bondie kontan zot. Mo kontan fer sa rapel la, parski Bondie vremem kontan nou. Bondie kontan zot, hein? E mon frer Emmanuel, sa fer mwa rapel, mo ti anvi, li pa dan le kontex, me mo ti a voudre dir Bondie mersi ki li la, prezan se matin. E mo ti a voudre dir Bondie mersi, hein, mo temwagnaz pou se matin. Di mo dir Bondie mersi pou mo paran ki mo'nn gagne. Parski semenn dernier, kan mo'nn rant lakaz, hein, sa enn experyans, kan mo'nn rant lakaz merkredi dernie, mo'nn gagn enn konversasion avek mo papa, e Bondie servi nou bann paran pou ramenn nou lor bon ray. Hein, e sa voudre dir Bondie mersi pou mo bann paran ki donn mwa, sirtou mo ser, e zot bizin rekonesan. Parski enn paran, se sa mem nou bann bon kamarad sa. Nou bann premie kamarad, nou bann premie dimoun ki nou trouve, se nou bann paran. Alor, mo dir Bondie mersi pou le paran ki ma done. E enn ti rapel ankor enn fwa, ser ami internot, Bondie kontan zot e Bondie pe konbat pou zot dan fas a sa bann zean. Mezami, nou kontan deski nou akeyir zot avek nou ziska mintnan. Mersi deski zot finn konekte, mersi deski zot finn partaz sa moman avek nou, nou pase dan nou lemision Influence, e se de kestion de meyer, mem dan ki zour ki zot pe rankontre, pa oubliye, pa oubliye. Zame nou akil nou devan nou zea. Me okontrer, nou demann Lesegner pou ed nou pou fer fas a nou zea. Avan ki nou separe, nou anvi nou priye ansam Lesegner. Nou priye. Nou Bondie, nou Papa, nou anvi remersie twa infiniman pou lagras e leprivilez ki to donn nou pou rankontre lakominote isi dan sa Camporee la, Legliz Jerome. Beni sa bann zenn la, Segner, zot nonbre. Ki to kapav prezerv zot e gard zot anba to lezel. Ki mem si zot fer fas a bann zean dan zot lavi, me ki zot realize kouma David inn fer fas a enn zean fizik, ki zot osi zot kapav kont lor twa, e zot dir, "Nou pou konbat nou zean o nom de Leternel." Beni nou, ekout nou, exos nou priyer dan lemerit de Zezi e dan lenom de Zezi ki nou priye twa. Amen.